Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Rizky Ilahi. Kali ini saya ada di sebuah kampung yang mana info dari masyarakat ada suara-suara aneh dan penampakan, dan ada seorang anak indigo yang tinggal di sebuah rumah kosong di tengah hutan yang dikelilingi pohon bambu. Ini saya lagi dalam perjalanan menuju rumah anak tersebut. Jalannya aja serem banget dan dikelilingi pohon-pohon bambu. Dan semoga aja anak tersebut ada di rumah sehingga saya bisa memberi info apa itu benar, apa itu tidak. Barangkali itu rumah anak tersebut sudah kelihatan. Rumahnya aja semua terbuat dari pohon bambu. Dan saya akan ke depan, semoga aja anak tersebut ada di rumah sehingga saya bisa memberi dan bertanya-tanya soal penampakan dan suara-suara aneh yang ada di kampung tersebut. Alhamdulillah anak tersebut ada di rumah dan saya akan mempertanyakan soal suara aneh. Assalamualaikum Mas. Waalaikumsalam. Ya, salam kenal. Ya. Dengan Mas siapa ya? Nama saya Tejo Gumelar. Ya, gini, saya mau mencari info terkait dari tetangga-tetangga. Katanya di sini sering ada penampakan dan suara-suara aneh. Ya. Memang benar ya? Oh iya, itu benar sekali. Di sini kalau setiap malam itu sering terjadi penampakan. Orang-orang menangis. Lah, Mas tinggal di rumah kosong ini sudah lama? Ya, sudah lama, sekitar 5 tahunan sejak kakek saya pindah ke sini. Oh ya. Nah, tempatnya yang sering terjadi penampakan dan suara-suara di mana, Mas? Oh, di pohon itu, di sekitar sinilah. Nah, Di mana? Di mana? Oh, di sekitar sini biasanya ada satu sosok besar seperti genderuwo. Berarti penampakan genderuwo ya di sini ya? Iya, genderuwo. Nah, terus di pohon-pohon bambu ini sering berbunyi sendiri, sering seperti orang kelotekan. Juga kadang-kadang ada orang menangis. Oh gitu. Ya. Apa Mas nggak merasa takut tinggal di sini sendiri? Oh, awal-awal pindah ke sini ya takut, tapi lama-kelamaan sudah terbiasa. Tapi kira-kira mengganggu warga sekitar nggak, Mas? Wah, kalau itu sepertinya tergantung orangnya sih ya. Ya, ada yang merasa terganggu, ada yang enggak. Oh gitu. Ya. Tapi biasanya penampakannya sosok apa, Mas? Kalau yang di sini biasanya itu bertubuh besar, berbulu lebat. Ya, orang-orang sini nyebutnya genderuwo. Genderuwo. Iya. Apa Mas nggak takut tinggal sendiri di rumah kosong itu? Wah, karena saya sudah terbiasa ya, jadi ya nggak terlalu takut gitu. Oh gitu. Ya. Ya udah Mas, terima kasih infonya ya. Iya, terima kasih sama-sama.